Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga Mga dugang, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Binabalik po si Papa Mar. Aram mo niya ito program hanggang alas 12 na po kita para po sa mga istorya. E naman po sa mga tabang-tabay niya ito. Sana po ay okay ka mo, mga misis. Good morning. Rikas-rikas santo doon na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Naman sa mga kababayan po niya ito na nag-araw-araw pa. Dali-dali na. Tamang uruli na. Ha? Alright, and siyempre naman po sa mga kababayan ta, mga lingkod bayan, ha? Mga pigobayadan kan, buwis kang tao. Huwag tayong patulog-tulog sa pansit na aksyonan problema ng sambayan. Ako po, si Mardela, dahil iba, sadit sa naperotian. Lado technical, siyempre kasabay po niya ito dyan, Kuya Junapulis, si Chief Ramir. Tapos siyempre kasama natin si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. So yan pong IT, and siyempre kasama rin natin ang ating mga Cat College OJTs, sina Billy Joe Bendia at Jazzy Mariola. Sa newsroom, yan po dyan sina Shara Meliron at saka si Jenny Balyaran. Wala pa si physically, wala pa si si Nicole. May piga si kaso pa. Nyauman si Friel Nase, ang dancer ng newsroom. Siyempre yaon man mga tugang si Sir Limuel. Hey, sa mga kabarangay ta ay sino ba kasama natin? Si Ronald? Si Ronald ba si John? Si Ronald pala. Ano na, likod ako pero mas maiwas ito. Ronald Valdas, ito yan pong co-pilot yan po sa technical side. Siyempre sa luwas sa Mega Force Patrol sa Padagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing mabalangibog sa Banuan sa mapukan ng mga turog sa pansitan. Nangyayot po dyan, ito yan po pag-iribang sa mayang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yan po sa 3rd District, Mantang yaon man sa Daraga area, si Joshua James Vino. Karen Ala sa Capitolio. Yaon man si Partner Al, mga tugang sa City Hall. Sa Legazpi 4th District, kasi sa Regional Center site, kasabay po niya ito dyan si Angel Mustasa. Mantang yaon po naman sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Para po sa mga pangyayari man sa indo pong mga kanya-kanyang area of responsibility. Siyempre,
ang tagapaghatid, mga ang taga-masid, ang aming mata ng DCGB sa kalsada, ang piloto ng mobile, Henry the Boy Mata. buhon. Kami po kabos minasaludar mga kababayan, minapabon sa rumawang morning. Sana po ay okay na kamo kabos. At magandang balita sa mga senior citizens. Simula sa Lunes, di na kayong mainitan at malalamigan. Mayroon na kayong masisilungan. Ha? Maraming salamat kay Mayor Isam sa maaga po na sa cooperation din ng NFA at saka ng FTI. Ha? Mamaya, balikan natin yung kwentong yan. Hello po kabos mga kabayan, welcome to the show. Sana po ay sa mga senior citizens natin, huwag tayong malungkot. Lagi lang masaya. Dahil magparahadit ka mo, dahil dapat mag-aaditan. Pagkatapos, kumain tayo ng masustansya. Pag masustansya, dahil mapukay po na mahal. Pagkatapos, mag-ehersisyo para po di ang kalawangin yung mga kasukasuan natin. Ha? Alright. So, enjoy the 20% discount. Enjoy the perks. Yan of being a senior. Alright. And then, giyaan natin ang ating mga kahobenesan. Alright. O bueno, mga ito, ganito para haloy pa. Dagdagan na natin ang istorya. 10 minutes after 11 o'clock in the morning. Nasa linya na po si partner Alarmario. Madali namin yung mag-senior. Madali na mag-join sa club ko. Father Al, good morning. Salamat, partner. Malapit na rin. Ano na nga po dan tapag pa rin na kitang senior? Tukayo. Tukayo, katrupa. Katropa. Ay, aba naman. Grabe ang saldang kanal daw. Mainiton. Matindi, partner. Matindi. Bata may date na dampog. Kaya lalong Malingahot. kusugan init. Oh, malingahot ang pagbati. Kaya ingat-ingat. Anyway, sa informasyon pa, partner, kaipuhan pa ni dagdag na mga committee meeting para lalong ma-improveman ang operasyon kan Legazpi Fishport. Magkinabangan gabos, lalo na mag-income nin Nadrodakula sa buwis ang gobyerno lokal. Iyan ang rekomendasyon ni City Councilor Alan Ranyola, Chairman kan Committee on Trade and Commerce. May kinaraman ini sa pagpapod niya nin committee meeting sa status ngunyan kan Legazpi Fishport operation kan sa Barangay Dapdap. Nangyari dahil man sa bigpasar na resolusyon ni City Councilor Ato Valladolid na aramon ma-update lamang sinda sa sanggunian kung kumusta na ang kamugtakan kan Fishport. Tama tatandaan, panahon baga kay ito ni naging City Mayor Attorney Pido Garbin Jr. nakalkal ang istorya na 50,000 sana ang bulana na income kan city government halik sa buwis sa operation kaya na Fishport dahil kontrolado ini sa kakontrata kan syudad sa operasyon na pigapod na sa grupo kay ito pigapod na Aquamarine Cooperative na akong pwesto kan nagkakapiraman sa ng kapitan sa Legazpi City kay ito na identified na kalyado sa Rosal Administration. Panahon man kay ito ni Garbin, tinanggal so Aquamarine Cooperative, sinalidahan ini, tinik over giraray kan syudad. Asin ko niyan, namamahala na si dati man na Kapitan Lito Martinez kan San Roque, na ngunyan yao naman konektado as sa mga executive assistant kan Office of the Mayor sa City Hall. Kaya ngunyan siya ang nagsusupervise sa operation kaya na Legazpi City Fishport sa Dapdap. Sa ngunyan, iyo yan ang sitwasyon. Alagad basado sa nagluwas sa committee meeting, sabi ni Ranyola, may mga dapat pang ma-improve dyan. Saro dyan, so daungan kan mga fishing vessels na yun daw ang big reklamo kung minsan makusugon ang current. So lugar
bako komportable sa ibang fishing vessels, yun yan sa reklamo. Pero ang nangyari, pagkahali kay ito partner na Aquamarine Cooperative, so mga fishing vessels na nagduduroong dyan, sabi, yaraw na naman sa ligaw, nagduduroong. Kaya bago na o nagkapira na sana, aniyaon mandigdi na nagduduong sa Ligaspi Sport. Kaya sa findings ka na Committee on Trade and Commerce, dapat daw may mga improvement pagigibuhon dyan para ma-improvement na income na naglalawag sa syudad. Bako araw kanenot na kontrolado sa nagasarong grupo, at least kunyan na si supervise yan ni Maray sa paagiman ni dating Kapitan Lito Martinez na yun nagreparo, and may mga plano pa na ma-improve ang Ligaspi Sport yan sa barangay Dapdap. Yan, partner, ang mga dagdag pang informasyon, haligara di sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po ang mga paggiro sa pong mga maigos na mga konsyales para matanos sa mga dalagan asin ang pagpadakulman kang income o revenue. Tangani pong mapakinabangan kang gabos. Alright, diba po sa mga kababayan, mag-ingat po tabi kita tabi, mga kababayan, lalo na sa mga may pinagmamati, dahil magparabatad. Tangon yan pong aldaw, April 15, aldaw ng sweldo, oy mga mister, dahil na mag-arapit sa after 5 pag uruli dyan, diretso sa arong. Yan naman. Sa panahon ng krisis, sa bahay na lang. Ganyan pong aldaw 37 ang projection, di ba? Ang forecast 37 degrees. Ano yan, matindi ang namamatian po, tabi. Kaya mag-ingat. At medyo pag luminampas ng 33, mga tugang posible ka nang makamati. Kaya na ta extreme caution na napigapod, pwede ka makamati na ng heat cramps, as in heat exhaustion. Kaya yung padagos mo pong aktibidad sa irarong po kan saldang kan aldaw, pwede kang ma-stroke, di ba? Kaya ang pinakamaray kayan, inuman mo sa natabi kitubig. Inuman kitubig, tangani po na dahil ka mo magkaigwaning problema na maubas, dahil ka ma-dehydrate. Dalas-dalasan ang pag-inom ng tubig, iwasan po ang pag-inom ng kape, tsaa o soft drinks, lalo na sa udto asin sa hapon. Tapos dahil man mag-physical activity sa kaudtuhan asin man sa hapon, magsulog sa naning medyo mga bako di koloron, mga tugang na bado, so light colored lang na damit at saka manipis, and magtinir na sa nasarong kundi man po kaipuhan, and then siyempre ang saro pa dyan mga tugang, duman sa mga kababayan nato, di magparapasaway. Pag sinabi yan, diyan ka sana ngayon, diyan ka sana. Stay. Stay. Diyan ka sana, hindi ka madiskwilo. Ito, dipisil. Dipisil ang magkasakit. Alright. Dagdagan tapo ang istorya, halip po dyan sa luwas. Nasa linya na, si Baby Angel Mustasa. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay maray na pagkaunto po tabi ni Imo. Anong? Salvado na? Ay pa, Sir Mar. Oto, manalawas pa sana ako sa hororon. Yun. Ano mo dyan bagay, Sir Mar, sa issue kan 20 pesos na bigas. Di ba nga, marirahay ta nakagibo ng paagi so yan, so lokal na gobyerno. Na makapag, at least sa mga senior citizens, every Monday, matabangan lamang na dahil man masyadong matunugan o kaya mainitan. Okay. Sir Mar, sabi man kan NFA, first in the Philippines na may LDU na nagtutuwang sa Siringani Inisyatibo. Ngayon, alright. Dahil na ngaya, paghalaton ngayon na may madiskwido pa ngayang senior citizen. At least ngayon, may masirungan ngayon singgaduman, may tukawan, as in may lindong, sabi Sir Mar. Sa narog man kan ang pagmati kan FTI, ade. Sinda na maghanap. Ngaya, di ba? Sinda na maghanap ng paagi. Para sabi nga ni kung saan pwede. Iyan pa, no? Diyan ang napigibo sa budig. At nga ning mabawasan sa pagtransfer, no?
Yes po, Sir Mar. Kapati nga si pag-transfer, take shoulder pa kan LTO. Ayun, no. Yun siya. Yan para ano, ang serbisyo pati ka, ang bako man lang mga Tagaligaspi. Yes po, Sir Mar. At yun ang pigsabi ko na duwang warehouse na nagpapabakal sa Albay. Yes po, Tabaco and Legazpi. Di at least nga sa Legazpi, sa mga seniors, tama, kukunyanan, gigian-gianan. So, okay, sige, salamaton sa maagap na pag ano yan. At naramdaman naman ko, kaya itong nag-report si Partner Al, manungod sa paka-presscon baga, so nagpahayag si Mayor Isam, kan Monday ka rito, nang ngaya zero coordination. Pagkapo na, alin ko sa Mayor Isam, may initial coordination na with NFA. Nakakawa niya ako. Dahil na pag-alatumpa na sindan rin yun, dumano na. Yan. Pina-upload, at isang kauroron. Very good. Anyway, Sir Mar, sa mga dugang tapang barata, nasa 2.5 million pesos ang target ng Department of Trade and Industry Bicol, partikular na ang DTI Masbate, Sir Mar, na target sales sa nagpapadagos na Orawasan Masbate Trade Fair 2026 sa probinsya kan Masbate, kasabay man bagayan, Sir Mar, ka nagpapadagos Rodeo Masbateño Festival. Na-miss ko, Sir Mar, so Orawasan Masbate digdi sa Legazpi. Yung na-miss ko na sa karamilado ni Sir Boots. Na-miss ko na, Sir Mar, sa mga kabayo. So kabayo, nakainot ka ito. No? Dahil na ito nasundan. Dahil na ito, Sir Na before COVID ito nangyari ba ko? Yes, before po, Sir COVID, Mar. talagang duminaralagan sa kabayo dyan sa tinampukang Legazpi. Yes po, Sa Sir pagkaroon, Mar. pagkatapos, iguaning pirang aldaw na iguaning free ride. Yes, Na po. maka-experience naman kung paano mga bayo. Ikaw man daw kaya, Sir Mar, silutan mo akong sumakay duman. May maginibo daw ako. Siyempre, tanganing may experience. Pero, iba man baga ang pagsakay sa kabayo, Buda, sa Carabao. Oo. Sa Carabao, mairoon, ulog ka. Doon sa kabayo, pag inipit mo ang bitis mo, dahil ka maulog. Medyo patalabaan ko niyan, ang sa iyang lawas, bago. Yes po, Sir Mar. Alright, okay. And, Pirang target, 2.5 million? Yes po, Sir Mar. Yun, Siguro na ini, Sir Mar, pinag-confirman iyan kasahapon sa kuya ni DTI Bicol spokesperson Ma'am Bem Berango. Kung sa ina, Sir Mar, duman mabaga sa probinsya kan Masbate, pinanginota ni DTI Bicol Regional Director Dean Donabol, sa ibahan nga ni Ana nanginot man dyan, na pagbubukas ka ini si Primera Dama, ay ni Araneta Marcos, sa ibahan sa iyang aki, na si Vinnie Marcos, kasabay si Governor Ricardo Po, and syempre itong mga haralangkaon official kan DTI Bicol. Kung sa ina sa presente, Sir Mark, sa bilugan na 73 na exhibitors ang presente nagpaparticipar digi, bawasan na itong sa mga nagtinda halit sa probinsya kan Masbate, kundi pati na itong mga pagtaraning ng mga probinsya. Sa nasabi, Sir Mar, na trade fair, syempre, of course, mababakal dyan ang manibaybang mga gibo kan mga tradis na nagnenegosyo, partikular na itong mga produkto, Sir Mar, na talagang papamidbid man sa na Masbate na talagang itong tig-apon na signature product nila, Sir Mar, mga leather, may mga posibleng makabakal ka dyan, mga belt, bag, wallet, as in iba pa. Dahil lang, Sir Mar, Orawasan Masbate na inian maturar ni nagkapirang aldaw, and pigiin lang naman ang publiko, ang DTI Bicol, na mas matabangan man sila, Sir Mar, na syempre masuportaran man ini. Tangani po sabi na itong mga saradit na nagnenegosyo digis sa tuyang rehiyon, iyon mas matabangan man na mas mapatalubo pa ini, as in mas maging competitive pa sa mga masunod na aldaw. Ayun, tangkilikin ang sariling atin. Yes po, Sir Mar. Yan. Sa katabahan niya mga MSMEs, tayan man ang backbone kan ekonomiya. Yes po, Sir Mar. Dito sa Bicol Region, almost sobra 92% kan mga nagnenegosyo digdi, iyon ang mga konsideradong micro, small, and medium enterprises. Ayan. Pero ang trade fair, Sir Mar, sagod po iyan sa Sabado, Abril 18, dyan po tabi iyan sa Capitol Ground, the City of Masbate. Ayun, yan mo hanggang April 18 na. 1 week din yung Rodeo Fest Masbateño, ano? Okay. Naon pa duman si Director Nabol? Naon pa duman? Naon pa duman na, Sir Mar, pati si na Ma'am Bem, kachat to kasuhapon. Chat mo na. Sabi ko nga, di na ako tig-reply ni Ma'am Bem Berango. Sabi ko pa sa lubong. Di na ako tig-reply ni Madam. Dahil may tumar-reply, pero matao ito. Ay, kung bako ngunyan sa Disyembre.
Basta sigurado, dahil kakanwaliling ako ng mga taga-DTI. Ayo. Ganun sila kapag magpadaba. Opo. Okay, sige. So, yan, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Rinzo Mostaza, DZ. Thank you very much, Baby Angel. So, yan po tabi sa mga entrepreneurs natin, sa mga micro, small, and medium enterprises na padagos po na talagang minaintra sa mga trade fair para maipresentar sa inyo po ng mga products. And at the same time, mga to, makakuha ng mga kapartners na pwedeng magpalakop kasi ng negosyo. Opportune time po yan ng mga trade fairs na yan. Aside from the sales na makukuha mo, yung pag-create mo ng network para ma-market mo ang product, yan po ang critical. Diyan po sa pagdating sa mga maliliit na mga negosyo, kung paano mo ibibenta ng mas madalian at mahalawakan, yan po na sa imong mga produce. Okay? Bueno, dugaan tan istorya, Joshua James Bino. Nasa linya. Ang lalaking pasiguro pirmi. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar, good morning. Kamusta dyan? Mainit pa sa mainit. Kamusta si Lab? Masaya. Ayun. Naghahanap pa daw. Ha? Naghahanap pa. Kaniguan man na. Garwig pa dangugan sa ngaman sa nagaro. Alright. Malapit na pala ang pista sa Lidong Maray ako wala nang hahanapin pa. Madali na pala ang pista duman sa Lidong Madali na. Oo. Ado man ako kay Tiyo mo? Kay Joel? Mga sambulan may sarang semana. Ado man ako kay Joel na hani? Nag-harvest na pati kang pakwan na kulay yellow. Ay, matindi. Ayan, kadiling siya lamang. Ayan, maigusom na ninduang ini. Correct. Alright, sige, tabi, go ahead, gusto yan. Anyway, Sir Mar, maray na udto sa mga paraan tabay dahil nga na sa mga issue nin mga permit. Pagabot, Sir Mar, sa mga espesyal na pabulang, digdi sa munisipyo kan Daragalbay, pinagtawan direktiba ni Vice Mayor Lab Ruiz ang duwang komitiba kan Sangguniang Bayan, Committee on Laws, Rules and Regulation, o the Committee on Games and Amusement, na repasuhon giraray ang cockfighting ordinance tabi Sir Mar kan munisipyo kan Daraga Albay, asin hilingon duman kung ano talaga ang mga dapat ikomple na mga requisitos sa pagkondasir ng espesyal na pabulang. Muna kung rin lang talaga dapat ang schedule kan pagpabulang. Yan. Tanga ni Sir Mar masiguro na magkomple itong mga grupo, organisasyon o kung si isa'y man na individual na gustong magkondusir ng espesyal na pabulang digdi Sir Mar sa munisipyo kan Daraga Albay. Pero ang mga espesyal na pabulang na yan, pigigibo sa bulangan mismo. Sa legal na bulangan, bako na sa mga Sir Mar, kabawalan tupada. Bawal. Ayan, dahil na pwedeng magibo ng sariling tuklong sa laog kang barangay. Darawon mo sa bulangan. Pag sinabing special na pabulang tabi Sir Mar, sa legal na bulangan na igwanin permit, sa Daraga, duwa man sana, yan. malabtag sa Wakakpit Arena sa Barangay Malabog, Tapos? Uda sa Anislag Kakpit Arena sa Barangay Anislag. Wala na sunod sa may kunyan, sa may sentro, wala na pala nito. Wala na ito, matagal na ito. Bata ka pa yata nun eh. Yes, may lugar duwa sana. Duwa sana. Now, ano yan? Ang pagpapulang ng espesyal, pigigibo yan, outside duman sa talagang pigtugutan na schedule na regular na bulang. Ang sabi, Sir Mar, si sabay. Duman sa lay, mapa-special kang pabulang, kung halimbawa, fiesta, pero maximum ning tulong aldaw. Ayun. Tapos dapat day magrayo duman sa aldaw kan pista. Tapos, ang pabulang, dapat, magkondusir sa nanin pabulang, pag special holidays, muna pag Domingo. Tapos, special na pabulang, pag pista. Yan, tama man iyan na
may specific na data. Ani ba man, sambulan pa, nagpapadali na. Tapos lampas na sa pista, sambulan giraray na extension pa. Correct. Actually, kasod ba, Sir Mar, may nagkaperang mga resolusyon ang tig-pasar, tig-sponsor ni Konsyal Attorney Carlos Bailon. So, nagkapera itong mga barangay, Sir Mar, na nag-request nin approval o kaya resolution sa Sangguniang Bayan na autorisaran ang sendang special cockfighting para sa fundraising and pista. Okay. Sinabi ni Attorney Ayan Makasinag, dapat sa resolution, kumpleto. Ngayon duman sa pizza, kung no rin sinda gustong magpabulang. Yan. Kung no rin sa pizza, kan pista. Yan. Tapos isabay duman na dapat may pagtugot ang chief of police. Ayo da, Sir Mar, ang nakapalaman sa lay. Yan. Na may pagtugot kung may special permit sa LGU, may resolution ng Sangguniang Bayan, dapat na igwaman giraray kay pagtugot either verbal or written sa ang police. chief of police. Yan. Nanganing ariglado ang dalagan. Yan para talagang maplan sa iyan, Sir Mar, dahil na mautro itong so pagka papundo kan special ulutan, nagsugo si Vice Mayor duman sa duwang na unambitan niya itong komitiba na repasuhon itong ordinansa kan munisipyo sa special na pabulang, hilingon kung ano talaga ang mga dapat na requisitos, asin sigurado na magkumple ang gabos na mga gustong magkondusir in special na pabulang. Ayan, kung anong aplikable kay Pulano, o kay Pedro, yung aplikable kay Juan, bako itong may pigo paurog. Correct. Dapat paratas na ang fight. Busog sa lay. Busog sa lay. Tama yan. Namagunta, sabi Sir Mar, naging orden kan BC Alcalde. Well, that report recommended that this office body consider adopting resolutions based on those requests. No further barangay, but earlier, there were several barangays that appeared to request a Sangguniang Bayan resolution. In view of the foregoing and to address emerging concerns, the Chair hereby refers this matter to the Committee on Laws and Rules, Human Rights and Good Governance, and the Committee on Games, Amusements, and Recreation Activities to review or revisit the cockfighting municipal ordinance and other existing laws and administrative issuances to ensure compliance thereof. Yan pa di Sir Mar, naging na-orden kasuguan kan BC Alcalde sa duwang komitiba. Ayan, Committee on Rules, Laws and Rules, tapos Committee on Games and Amusement. Ang namamayukan Sir Mar sa Committee on Laws and Rules si Attorney Ayan, Okay. tapos sa Games and Amusement si Attorney Joey Marciliana. Ay, pare yung abogado pala. Aha. Hindi, imposibleng di pwede masaligsig ito do. Correct. Okay, sige. Yes, anyway Sir Mar, yan dagdag na storya. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. So yan po ang mga lakdang kan lokal na gobyerno, partikular kan Sangguniang Bayan kan Daraga, para matapos na yung mga, sabi nga ni Kayan, mga istorya, asin mga paturot sa dahan, manungod po sa ulutan, mga espesyal na mapabulang, mga tugang na kanakari may pinapundot at may kulang po mga tugang na permiso. Ha? Okay, so yan po tabi. Mga kapatid, oras na to, alas 11:32 na ng pagkamoning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piol Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang balik po kita sa programa ng Pumbaga Morning. Alright, duman po sa mga kabarangay ta. Yan po tabi, duman sa mga naghahalat kan mga mihuras da tabi, halat-halaton sana. Partner sa mga paraumata. Yan, alright. O di, duman sa mga taga-Daraga, ha? Good morning po sa inyo, sa mga taga-Legazpi at saka sa mga taga Santo Domingo, taga-Kamali, good morning. Sana po ay nandiyan pa kayo. Daman sa mga nag-aantabay kan mga pangyayari po, mga tugang sa satuya pong kinaaban, halat-halaton sana. Medyo may mga developments pa. Okay, so duman sa mga nagbabayad po, nagpa-file ng income tax, in-extendir tabi kan presidente, as in kan Bureau of Internal Revenue, so deadline kan pagsumitir nin 2025 annual income tax returns. Kasabay so pagbayad ng kinbuwis, as in pagsumitir ka mga kaipo na dokumento hanggang May 15, 2026. Tang sabi kang presidente, iyan nga para matawan po ng pagkakataon o kadagdagan na panahon sa mga taxpayer, susog sa direktiba kang gobyerno na mapadali ang tax compliance sa tao kan ini pong eksistidong hagyat sa ekonomiya. Kaya iyan po so naisipan mga tugang,
instead na matapos na tulos, in-extender tangani po na mataon man panahon na makapag-complete kan mga kinakaipuhan mga tugang. So gabos na mga requisitos tangani po na mas madali na magkaigwa po ning kunyan ning pagpasilitar kan nasambit mga tugang na bagay. Okay? Alright. Papa Mar, no arin po effectivity kang LPG excise tax exemptions. Ay, ang sabi baga kang LPG Marketers Association, maski ngaya sa agapait na. Kang inanunsyo baga kang pizza 14 o 13, maski ngaya sa agapait na kami. Pwede na ngaya. Di ba? Basta may bawas pong 33 sa kada tangke. Yan po yung yan yung ipinaluwas mga tugang kang Marketers Association, LPG Marketers Association, LPGMA. At yun po yan sa mga kahagadan man kan mga kababayan niya to. Alright? Okay. Nga tada isinabay so diesel bula gasolina. Taon-taon doon da. Taon-taon doon da tabi. Yun po yan. So, discarding on yan. Mga tugang kang sa tuya po ng mga kababayan. Alright. So, mga ka-farmers may mga pagbabago sa planting calendar kang Department of Agriculture sa Bicol, no? Inatras ninda. Inataban. Instead of July, ginibo ng June. Tangani ngayong pag-September, makapag-ani na. Ay, ayos pa na di. Diba? Sana lang, dahil magulpi kayo ni pong init. Mga tugang na namamatian ngunyan, tayo na po ang nagiging problema. Kaya sa mga kababayan makusog ang patanid po kang mga barkad sa mga tugang sa Bureau of Fire Protection na ngunyan pong panahon na sobrang init, madaling magkaaralang ang mga dakon, pati na sa mga basura, pati na po sa mga yaon sa bulod. May mga minsan ang sabi nga ni kibaga ang agoda self-combustion. Self-combustion na nasa diring magsulo. Pag mainit na, grabing init ko yan. Kaya po tabi likay-likay kita. Dahil magparatapok-tapok, dapat maging responsable. Dahil magparatapok-tapok na kung anong bagay, halimbawa upos ng sigarilyo, na pagkatapos na madali na yung matapos, itatapok na sana, ito pala may sindi pa. Kita tapok man, mga tugang, lunisun mo muna. Gadanon mo muna. Kung dahil kaya sa palad mong gadanon sa bitis. Tangani po na dahil man makadiskuido. Difficile po yan na makaabot sa arong. Di ba? Kana kaagi, igwa po ni mga pinagrespondian sa tuya po ng mga bumbero. Kaya padagos ang pangapudan. Kahit nga bako na Marso, dapat nga ni ngaya, kada minuto, kada segundo, mga tugang, fire prevention ang dapat natong isa-isip. Ang kalayo, pwedeng magpuon mga tugang, araw kining mainiton, baka ma-overuse yung sa indong electric fan, taday manindo lamang piglo-lubricate, dahil mo lamang pigmaalalanahan, dahil piglilinigan, magka-problema, pwedeng kumalayo po yan. Di ba? At pagpailing-ilingon tabi. Pagkatapos, masubrahan yung gamit, Pagkatapos, siyempre, yung po ng mga, kung may nasasaray kita dyan ng mga madaling laadan, dumug na trapo, nilaog ta nilaog ta sa sarong lugar na kulong, tapos mainitong palan, baka magningas yan. Diba? Marintong pa siguro kita. Saka dapat yung kitang, fire extinguisher. Tangani na, maski sa sasakyan, tanganin ko yung kaso magkagawa ng problema, madali isa naman mga tugang na maibugtak yan, asin mapalsok yan, masibo ang kalayo. Iba? Alright, bueno, mga tugang, ang bilis ng oras, 16 minutes bago po mga tugang mag alas 12, sa mga kababayan niya to, kumusta ang mga maluto sa karinderya? Nag-ibog-ibog lamang.
Nangyari, nag-ibog-ibog na. Well, pangatap ang report, mga tugang ni Bunso. Karen, ala na sa linya. Karen, good morning. Please come in. Yes, thank you, Tabi and Dimar. Dawa day na nalawos Sumagayon Festival. Papadaguson man giraray kan provincial an pagpapintura kan Kapitolyo. Tanganing maglinig-linig man lamang ini. Sa pirang taon na day ini tinaawan atensyon. Iyan ang kinumpirma ni PGSO Department Head Grace Magdamit. Kung sa indawa, sinabi ni Gobernador Noel Rosal na pakarayon ang itsura kaini bago lamang itong festival. Sisikapon man gilayon nindang palinigon ang itsura kaini. Tanganing magin oronabe man ang Kapitolyo sa matakan publiko. Sinabi pa tabian ni Magdamit na may alokado naman na pondo ang probinsya para digdi. Susog sa kahagadan ni Gobernador Rosal na mapagayon-gayon ini asin man magin malinig man ang mga gilid-gilid kan Kapitolyo. Ang lakdang kaya na answer mar aloy nang ipinagbutwa ni Governor Rosal na dapat kung magmagayon festival man asin mapasakamot na kan probinsya ining Peñaranda Park panahon naman na pumuti-puti o pakarayon man ang pintura ka ining edipisyo kan Kapitolyo. Tanganing de man ini mag-reflect sa kapabayaan kan administrasyon sa edipisyo kan Kapitolyo. Ayan, ano yan? Dahil ng magayong festival, anong sabi ni Ma'am Doti? May mga mga activities on cultural matters? Ayan, Tabi, Sir Mar, day pang nabibilog masyado kayan si Ma'am Dorothy Collia as of this moment, Tabi and Dimar. Actually, last pirang tulong aldaw gay dito, dinulog ko man kayan si Ma'am Dorothy Collia. Sabi, day pa man Tabi and Dimar na nabibilog talaga. Pero tama yan, ma-focus naman sana sa mga cultural events. Itong imbes ko ng Magayon Festival. Iyo, tanailing ko sa Santo Domingo, pigigiwa ba dyan pag Mayo ang May 19, minsan 1 week o 1 month, pigibo, yung Sarong Bangi Festival. Pinuspon na ninda, pero may ginibo sila mga activities na compacted sa Sarong Aldaw. Pitsa 19 sana. Paano ning parang cultural activities, mga dances, may pag-drawing gabos ng klase ning artist, yaraw na dumaan. Dinayo sa Sarong Aldaw total ngayon piga celebrar tadigdi an kapangakian kang kunyan kan nagkomposo kan Sarong Banggi. Kaya may mga contest sa karantahan, may contest sa pagretrato. Gabos ng klase ning artist niya raon na duman. Sabagay ilang tagaro may naunang bitang ito si Ma'am Doti. Di ko lang ma-recall kung ano su okasyon pag pag panahon na yan na pwede man girari ngayang gidagos ang mga cultural activities. Pero bako na itong may kasarabay ng iba pang mga pinagigibo during di Magayon. On a limited capacity kumbaga. Yan, okay? Ayan, Andre po, di-follow up tan and Dimar. Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Magatugang alip po dyan sa Kapitolyo. In connection ka mga pangyayari pa, ikadakol mga nagunyan ang matindis so mas bati na nagdag dahil siya nagbari kan sending tibaan pagbalik ni RD Herbie makaistorya ta manungod sa epekto mga tugang kang krisis sa ekonomiya ay krisis na ini sa petrolyo sa epekto kan sa tuyang turismo, di ba? So, pero duman sa na ipigiling ko sa masbati, garo na apektado. Kada ako lang nagduta, iba man kaya bagadi, iba man ito pigpiling kan skills mga tugang kan mga kung paano pagsuito kang toro, di ba? Kung paano maglunad mga turo man sa nagwala-wala na toro, gabos na skills mga tugang kang para sa mga mga nag-involved diyan mga tugang sa industriya kan pagtama ng baka, di ba? Mga cowboy, di ba? They ninda talagang dineretso ninda despite of the crisis. Pero sa iba, kang inipong Albay, yung Magayon Festival, tapos yung Kamalig pinag-postpone man yung yung pinangat, di ba? Pagkatapos yung sa Cam Norte, yung Binyasan Festival, which is being celebrated mga tugang every June 24, in time sa Senapong Town Fiesta, dahil naman dinagos. Ay garo sa Bantayog pa Bantayog Festival garo dahil naman dinagos, di ba? Abril to Bantayog Festival. So dahil po sa nahiling na bako ngaya magakani ko na magugma kita,
dahil po dyan. Pero there are also people na pinagtaon manggiraran ng pagkakataon na maidiretso po yan. Harap yan po sa masbate. Di nahiling ta duman so kaurugmaan man, and then giving opportunities also duman sa mga nagninegosyo, di ba? Imagine 73 na mga MSMEs nag-display kanina po ng mga produkto. So yun na sana lang pwede niya to siguro na at sana lumami yung mga mga kadiwa na pwedeng babugtakan mga tugang kang kunyan mga lugar na pwedeng pagtsindahan sa tuyan ng mga paraoma. Pero sana mairani-rani mga tugang sa mga surusintruman. At may mga nabubugtak niya ng mga bagsakan area na medyo arayo ngaya. Madayo ka pang halawig mapagal ngayon yung malo ng krudo dumang pa ngayon binugtak di pa na pag nga pwedeng magkaigwaning ararani sa nangaya, so madali sa nangaya ang pagtransportar. So yan po mga nagkakapira pero yan ang sarap po na dapat natong asikasuhon. Yan po na pagkaon time and again mga tugang inuulit magtanong po kita Kumbaga yun na pangyayari man dyan sa ining pinagigibo ni na Sir Marlon Alongabela. Ito, ang dami na nagparehistro na mga tugan sa indang karaban sa maabot pong pizza 18. Dakulo na nagparehistro. Kaya padagos lang mga amigo. Ang resource person nito dyan maturo sa Indo. Si Sir Marlon Alongabela at saka si si Sir Edwin Ribangcos ang menro ng daraga para turuan sa mga ate, mga kuya, mga porkadakla na ilig mga babayi, mga misis ang nag-intra ng makaukod, maturuan mga tugang kung paano ang tama na pagtanom padakol mga tugang ni mga gulayon ni mga pagkaon tatangani po na dai kita mga tugang makunyan mabugtak sa alanganon the moment na magkaigwapanin mas matindi na mga problema sa tuya mga tugang na ekonomiya kung magwara-wara na ngaya ang kunyan ang mga pagkakan asit igwa kitang makukuha tabi. Okay? So yan lang ang mga pangyayari ngayon. Papa Mar, ano ang masasabi mo sa ready to lay chicken? Actually, tiga-adalan ko po yan. Tiga-adalan ko ini, mga tugang na ready to lay chicken yung RTL baga na babakalon mo, kasarabe na sa kulungan, buday ng manok, na ready nang magbunay. Tiga-adalan ko yan ngunyan, considerar ko na po yan ngunyan, an bunay baga, oral daw, may nangangaipo. Diba? May nangangaipo Kung maluya ang kita mo, may sasalbar ka na kan sa panira sa munay, di ba? Sa adalat tang maray ang mga sistema garo-saro pa yan sa pwede niya itong lagun mga tugang na kunyan na sistema. Okay? Duman sa mga kababayan fight sana sa tuya po na pagsikap basta may pagkakitaang legal at di tayo nakakahapak mga tugang sa iba, di ba? Yan po tabi. Alright, ano pa? Yan, mga kababayan natin mag-ingat tabi mga tugang sa pagmamotorsiklo. Luway sana ang padalagan. Yan po, tangani ngayong daingay magkaigwan ng problema. Ayan pa, ang sarap po na problema kadakol na mga paramotor niya na pag-una mo kung gigibong free gigibong kunyan sky highway na buwelong magpadalagan ang kunyan ang mga tinampumaski piriot o overtake didi o overtake duman yan na po tabi diskwido ang iabutan, di ba? Kaya po sa mga kabarangay, luay sana, makakaabot ka man kayan, ramdaman mo may pamilyang naghihintay sa iyo. Ayan, ang mga pagiramdom mga tugang. Alright, ano pa? Papa Mar,
no arin pwede makabakal nin bagas na NFA sa barangay. Day pa man po tabi. Diyan sana sa warehouse nakabakal. Nakabako pa man po gabos tabi na mga kababayan tam pwede, no? Ang pigala talata kung paanong aksyonan, kung pwedeng aksyonan mga tugang kang gobyerno. Ito po na kunyan. Pigsasabing makapabakal man, asin ang NFA nindirekta na sa tao. Iyo po yan ang medyo problemado. Taday sina makairo talaga. Dahil makairo talaga. Alright? Okay. Papamarnadangog ko po na may barkada kang nagigibok ki kalan na ang gamit yung used oil. Ay, iba po. Si Sir Malunlong Gabila, diyan po sa Lakay Kalikasan Farm, nagmamanufacture. Actually, dakol na ng mga tugang na nagbakal sa iya, nag-order sa iya. Para po dyan, tabi. Tangani na, maka-ekonomiya ngaya. Tapos si gwapa nga ni ko niya na nagruluwas naman, na, bago, kasi naman sa pyrolysis, duwang klase ng fuel makukuha. Sarong garo LPG, tapos saro na gasolina. Out of the plastics yan. Pero may saro pa na hali sa basura. Hali sa basura. Yung pong tigapod niya itong mga tugan na biogas. May biodigester. Yung hali duman sa alis ngo ka mga basura na may gas po dyan na naluwas. Garo man sa nagasol. Garo man sa na LPG. Ang kalayo nagkukulay blue man. Di ba? O yun, nagkapira po yan. At least, sabi nga ni, nag-discuss kami digdikan Sabado, nakaisip naman mga tugang ning plano sina Marlo na mag-gibo sa barabarangay naman. Mga siring kaya na imbis basura mga nawalalapa baga, itarapok sa kung sain gumibo nin paagi na ibahog ito duman sa digester. Tapos yun ang maging source ngaya nin panggatong tangani na makaekonomiya talaga. Di ba? Ayan po, sarap yan sa mga kadakol na mga kung dahi talaga, kung makaway ka mo dyan sa arong nindo. Basta dahi pagmamoritan sa iba, so mga nagkaturumba na baga, o te ako nino, pwede man panggatong bagayan. Tangani na makatipid-tipid ka mo. Alright, dahi pa po kasiguruhan kung anong mangyayari sa mga masunod. Dahi tangaram kung hindi po napagbaba, magduro-diretso, o depende po sa sitwasyon, diyan po sa dahi nagkaigwaning kunyan, ning resolusyon duman sa pag-uuron mga tugang kan hining duwa na naglalaban na nasyon, yung Iran, buda po ang Estados Unidos. Matindi ang mga pahayag na, di ba? Tangani po na mapatapos na kuta, mga tugang sugyera, kundi di man po tabi nagkasundo, kaya padagos pa mga tugang ang kunyan. Ang pag-restorya. May mga pahaging ng malalanit. Ngaya, if you fight, we will fight. Di ba? Kaya po, day pang kasiguruhan kung magpadagos po na magpadagos ang pagbaba. Actually, ang gobyerno ng Pilipinas, sige po ang hanap nin mga areas na, nin mga nasyon na pwede mga tugang sindang makabakal ning petrolyo. Garo so Argentina naman ang big target mo niyan, Argentina naman kunyan garo ngaya dipisil ang kunyan ang pagkakaigwa ning siring ka na sitwasyon na magparalaom kasi na duman sa Middle East, hanap nga kiiba. Di ko na pong mga nakukuhapan mga pakipag-uron kang gobyerno. Alright? O paano tabi? Ako iskeda na muna dito sa programa. Sana po ay kami nakapaglingko ng tapat at tama duman po sa mga kababayan natin. Salamat ang bumaray. Ako pa sa lingkod, Mardilada yung iba sa Ritz na Perotian. Thank you for giving us company sa pangalan po kabilog na tropa, si Kuya Nald sa Lado Technical. And then siyempre, ang sa tuwing pumapagriba sa Mega Force Patrol sa newsroom. Abangan na po masunod ang Bareta alas 12, tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. Masunod na po yan.
Thank you and God bless the Philippines. Happy lunchtime. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver